Það fættur einhver flottur sigur á VBF. Það einhvern veginn bara vola lítið sem að verðist geta stoppað einhver þessa dagar. Segir það nú ekki, en hérna, bara góður sigur, IBF liðið er sterkt og vel mannað og hérna, við áttum í mjög aftur byrjarindar líka mjög vel. Vorum þéttir og grimmir og vorum að hreyfa okkur og vörnum var fín og auðvitað vorum kannski ekki alveg að hlaupa nægilega fljótt tilbaka og stilla upp en síðan kemur svona kafli í lok fyrir hálfleiks þar sem IBF skorar okkur 4-0 og við förum bara með eitt mark í liðið. Og það var svona pínu, hvað ég ekki segja krítist, en það var svona bara hvernig við myndum tækla það verkefni og byrjun á seinni hálfleiks var ekkert sérstök, bæði lið voru frekar dauðfast með þá og þetta var svona járnum, en síðan síðustu 15-18 mínútur þá gefum við svolítið í og það er mjög jákvætt og klárun ekki með stæl, það var mjög sterkt. Það er svona, manni finnst að vera að koma svolítið í ljós núna eins og staðan í deildinni núna og hérna komið þetta langt að það munaði rosalega mikið að vera með allan hennan hóp svona í æfingu. Þú ert búin að vera að láta mikið að strákum spila og þegar að kallið kemur þá verðast allir vera klárir. Samanlega, ég meina það er náttúrulega það sem er ánægjulegast kannski í þessu, það sem að fáir tala ég meina við erum með það lið sem missir 6 leikmenn og fáum einn í staðinn en samt sem áður er ég með 18-19 góða leikmenn og þeir eru líka töluvert að spila og við dreifum þannig sér álæðinni mikið í fyrirháleik, minna í seinnháleik og jú, það er ánægilegt og það er það sem skiptir máli í þessu að allir séu klárir hvort sem að hlutverki sé 50 mínútur eða 5 mínútur. Hvernig hérna, hvað meturðu stöðuna í dýnum? Þegar þið eru náttúrulega nokkuð klárir í Final Fourið og það verður, þetta er hörku bara það sem líkur áfram. Já, ég meina, þú sér það bara á síðustu leikjum, meina HK vinnur fram og Akureyri hérna, Akureyri tekur ÍR og þú veist, þetta er bara, það er Akureyri einasti leikur, þess vegna er ég virkilega ánægður að við skyldum vinna sterklið IBVF og þetta er rétt að, ja, þetta er svona komið töluvert í móti en nóg eftir og við þurfum bara að vera á tánum og það er bara næsti leikur sem telur á móti FH. Það á eftir að skila sér að vera með góða breidd sem er í æfingu. Já, ég vonandi, ég meina, ég er bara, eins og ég segi, við erum með stóran hóp og hvort sem að það séu strákar að stíga inn í hérna, liði hjá Haukum úr öðrum flokki eitthvað þá bara hafa þeir hlutverk þó að þau séu mjög stór hjá sumum og hérna, jú, ég meina, það er það sem skiptir máli í þessu og auðvitað náttúrulega er ákveðin kjarni sem að beinagripin í liðinu sem það náttúrulega leiðtoga og hérna, ákveðin sem að kjarnas, en heldin er góð hjá Haukum, ég get ekki kvartað í því. Elías og Þórður voru eitthvað að kýtast það hérna eftir leik á göngunum, hvor er betri? Þeir voru báðir mjög góðir og mjög jafn góðir í dag, þeir spiluðu báðir mjög, mjög sterkan leik og bara ánægilegt að hérna, auðvitað, það er ekki alltaf þannig að allir eigi topp leik, það er sjaldan sem það gerist þannig, en það voru margir sem stigu upp og hérna, Elli og Tóti voru leikmenn sem spiluðu vel í dag. Og voru jafn góður í dag bara. Já, voru jafn góður. Takk fyrir það.